Dadeer di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian ba edisaun ohin. Ba edisaun ohin hamutuk ho ha'u Agapito dos Santos, i ne'ebé sei lidera programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Ho nia tópiku maka reflesaun no prátika fraternidade umana tuir Papa Francisco. Maluk sira, atu ko'alia kona-ba fraternidade umana, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian. Ita-nia bainaka na'in-tolu, bainaka na'in-tolu ne'e mai husi órgaun soberanu hanesan Palásiu Prezidensiál, no mós konfisoens relijiozu sira. Tanba ne'e ha'u-nia benvindu ba asesór fraternidade umana iha Prezidénsia Repúblika, Señór Nuno Guilherme Horta Assis. Loron di'ak no benvindu. Ha'u la haluha mós ha'u-nia benvindu no loron di'ak ba Vise-Prezidente Komunidade Musulmanu Timor-Leste, Señór Abdullah Inácio Soares. No ikus liu ha'u-nia benvindu ba dosente ISFIT no mós UCT, Padre Natalino Gusmão Amaral. Loron di'ak ba ita. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña, Papa Francisco asina dokumentus ne'e ho iman boot iha Abu Dhabi, iha tinan 2019, no ofisialmente Timor-Leste adota dokumentus ne'e iha tinan 2022 liubá. Oinsá husi parte igreja nian, liuliu husi Padre Natalino, bele fó introdusaun jerál kona-ba dokumentus ne'ebé asina entre Papa ho iman besar iha Abu Dhabi iha tinan 2019 liubá. Entaun, muito bom dia ba hotu-hotu. Ha'u-nia respeitu ba señór asesór, señór Nuno, ba señór vise-prezidente Komunidade Musulmana, señór Abdullah Inácio, ba ita-boot, ba telespetadores sira hotu. Oportunidade di'ak ida ba ita timoroan, i mai iha unidade ne'ebé sai hanesan kontinuasaun husi fraternidade umana, ita bele tuur hamutuk iha ne'e, i espresaun reál ida kona-ba efeitu husi fraternidade umana. Entaun, uluk nanain ita hotu-hotu hatene Amu Papa Francisco, nia husik iis iha segunda-feira, i ita liafuan dahuluk ne'ebé ita bele espresa tan mak ita-nia kondolénsias, sentidu de laran susar ba komunidade tomak, fiar-na'in sira, katóliku sira, maibé mós komunidade mundiál ne'ebé ita haree karik iha média, iha YouTube, espresa sira-nia sentimentu lakon ba figura simples ida-ne'e, maibé iha nia simplisidade nia ne'e grande homem, ema boot ida. Hanesan iha Bíblia dehan ema ne'ebé haraik an, Na'i Maromak sei foti nia, i tebes duni ita dala ida tan haree verdade husi Na'i Maromak nia futar liafuan ida-ne'e. Entaun, ita hatene Amu Papa Francisco, hahú kedas husi nia pontifikadu iha 2013, nia sempre aprezenta nia an hanesan um irmão. Hanesan belun ida, hanesan maun ida, hanesan aman ida. Maibé, iha buat hotu-hotu ita haree nia nunka tau nia an aas liu ema seluk. I nia aparénsia dahuluk iha nia primeira bensaun Urbi et Orbi, bensaun ba sidade Roma no mós ba mundu. Nia hatudu nia an iha simplisidade nia laran, nia dehan imi reza mai ha'u. Entaun nia um irmão. Entaun ita haree mentalidade ka personalidade ka karáter ida sai irmaun ne'e la'ós buat ne'ebé foin mosu iha Papa Francisco nia vida, maibé buat ne'ebé belit ho nia, buat ne'ebé hola parte iha nia modo de ser, nia lifestyle. Entaun, saida mak ita bele ko'alia kona-ba fraternidade umana? Fraternidade umana, dokumentu istóriku ida. Dokumentu istóriku tanba saida? Tanba dokumentu ne'e asina husi relijiaun boot rua. Husi, ita hatene grande Imam Al-Azhar, Ahmad Al-Taib, iha Abu Dhabi, Emiradus Árabe nia kapitál. I ke dokumentu ida ne'ebé nunka hanesan akontese wainhira relijiaun boot rua ne'e asina hamutuk. Ita hatene nia konteúdu iha nia prefásiu prinsipál, iha nia primeira parte dehan ema fiar-na'in hotu-hotu haree ba ema seluk hanesan irmaun, hanesan maun-alin. I tanba nia haree ema seluk hanesan maun-alin, nia iha obrigasaun atu tulun, atu ajuda, atu apoiu no atu lori di'ak. Entaun dokumentu ida-ne'e asentua katak aparte ka terlepas husi ita-nia background relijioza, background kulturál, background ideolójika, ita hotu-hotu iha responsabilidade atu halo di'ak ba ema seluk. I dokumentu ida-ne'e mosu ho concern ka keprihatinan ba realidade mundiál ne'ebé hanesan espresa fenómenu oioin kona-ba destruisaun da fraternidade. Fraternidade ne'e hanesan atu rahun ba daudaun liuhusi saida, husi funu, violénsia, krime, i até hanesan ohin molok tama mai sei diskusaun ho señór vise-prezidente komunidade musulmana nian, sé mak sai vítima é ema ki'ik sira, ema folin-laek sira, ema kiak sira, feto sira, ema indefezu sira. Entaun, ho ida-ne'e, Papa ho imam, grande imam Al-Taib ne'e halo konvite ida, apelu ida ba intelektuál sira hotu-hotu, ba sira ne'ebé kaer podér, autoridade sira, i mós ba mídia atu sai construtores da paz, promotor da paz. Entaun, ita bele dehan nia konteúdu báziku mak ida-ne'e ba dokumentu istóriku ida ne'ebé apela ba fraternidade umana em prol da paz mundial e convivência comum. Ita hotu-hotu atu luta ba paz no hela iha mundu rai-klaran ida-ne'e hanesan maun-alin ne'ebé iha responsabilidade atu kuidadu buat hotu-hotu ne'ebé iha i loke fuan ba malu hodi harii mundu ida ne'ebé justu no prósperu. Ha'u bá iha señór Abdullah, ko'alia kona-ba dokumentus ne'ebé asina entre relijiaun boot rua, hanesan ohin amu dehan iha Abu Dhabi ne'e, ne'e foin primeira vez akontese. No dokumentus boot rua ne'e hanesan toleránsia ka fraternidade entre relijiaun rua ne'e oinsá ho señór Abdullah nia haree kona-ba fraternidade ka dokumentus ne'ebé ita-nia Santidade Papa Francisco asina ho imam besar iha Abu Dhabi ne'e. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Tuir ami haree husi parte Karta Fraternidade Umana ne'ebé ke mai husi pensamentu lideransa na'in-rua, Amu Papa no mós Imam Boot Abu Dhabi. Hamosu ida-ne'e iha nia sentru para atu ita haree husi kontestu globál, haree husi parte umanidade, haree husi parte pás ninian. I tanba iha momentu ne'ebá akontese krime em globál, ho nune'e lideransa na'in-rua atu oinsá para atu bele evita ou hapara ho konflitu globál ne'e ne'e. Ne'e mak hamosu iha Karta Fraternidade Umana. Pontus importante iha ne'ebá, iha 12 pontus importante ne'ebé ke prinsipál tebes. Primeiru sobre vida relijiozu, vida kultura, sosiál, polítika, ekonomia. I no mós haree husi mós haree feto no mós labarik sira. Ida-ne'e mak kontestu prinsipál husi mensiona iha Karta Fraternidade Umana. I Karta Fraternidade Umana ne'e mós mai husi livru sagradu, tantu Bíblia, i no mós tantu livru sagradu Al-Quran, tanba husi parte relijiaun musulmanu ninian, baze prinsipál ba iha relijiaun musulmanu nian ne'e iha parte tolu. Hablu minallah, hablu minanas, no hablu insania ou alam. Katak ami presiza halo relasaun di'ak ho Maromak, halo relasaun di'ak entre ita ema ho ema, i halo relasaun di'ak ho natureza. Ida-ne'e maka prinsipál. Kontinua iha, mosu iha Karta Fraternidade Umana ne'e ne'e, tanba iha ne'e, iha livru sagradu Al-Quran mós hanorin ami para atu bele halo moris hamutuk, entre ita ema ho ema, presiza respeitu malu, presiza konsidera malu, no moris hamutuk iha planeta Maromak nian. Entaun, dokumentu ne'e hanesan reforsa de'it relasaun ne'ebé antes ne'e ita iha ona. Sin. Iha fraternidade umana ne'e ne'e katak irmandade umana, persaudaraan manusia. Katak ne'e deske ita-nia beiala sira, ita ne'e ita moris hamutuk tiha ona iha fraternidade umana. Ya, ida-ne'e maka la'ós de'it foin daudaun ami iha parte Timor-Leste mós, ami kontinua, ami hala'o implementa ba Karta Fraternidade, líderes relijiozu hotu-hotu iha Timor-Leste, ami harii ona asosiasaun relijiaun. Ya. Tanba iha kontestu husi Karta Fraternidade Umana ne'e ne'e, la'ós ba iha komunidade katólika ou ba komunidade musulmanu, maibé em jerál. Em jerál nu'udar hanesan ita ema, ita hotu-hotu, tantu protestante, Konfúsio, ita hotu-hotu atu bele servisu hamutuk hodi pás no dame nia laran. Señór Asesór, ita haree katak dokumentu Fraternidade Umana ne'e, Timor-Leste mak hanesan nasaun dahuluk ne'ebé adota ka hatama dokumentus ne'e iha sistema legál hanesan edukasaun. Oinsá asesór bele esplika uitoan kona-ba depois de Timor-Leste ofisialmente hanesan nasaun primeiru ne'ebé uza dokumentus ne'e? Dala ida tan bondia ba maluk haree-na'in sira husi kanál live streaming Tatoli nian, ba amu, ba Señór Abdullah. Di'ak, ita hanesan ohin amu ho Señór Abdullah ko'alia ona. Ita-nia dokumentu ida-ne'e, ita-nia amu Papa Francisco hamutuk ho grande imam Universidade Al-Azhar nian, Profesór Ahmed Al-Tayeb, maka asina hamutuk iha Abu Dhabi. Ha'u hanoin ita hakat uitoan ba istória oinsá maka líder na'in-rua ne'e hamosu dokumentu ida-ne'e ou deklarasaun ida-ne'e. Tuir buat ne'ebé Santu Padre fó sai, dokumentu ida-ne'e mosu bainhira Profesór Ahmed Al-Tayeb halo vizita kortezia ida ba Vatikanu, hasoru malu ho Amu Papa iha ne'ebá. Kuandu tuir buat ne'ebé Amu Papa dehan, kuandu nia akompaña grande imam Ahmed atu sai ona ba liur, maka Amu Papa husu, atu han meiudia iha ne'ebé? Ita bá han meiudia hamutuk. Entaun iha han meiudia hamutuk ne'e, sira na'in-haat, sira na'in-neen ou na'in-haat ida nune'e. Iha han meiudia ne'e maka Amu Papa ko'alia, la iha buat ne'ebé previstu atu prepara buat ruma. Amu Papa dehan nusá ita la hakerek, dehan ba grande imam, nusá ita la hakerek buat ruma kona-ba ita na'in-rua nia hasoru malu ida-ne'e. Hahú husi ida-ne'e, maka husi Profesór Ahmed ninia parte, nia sekretáriu sira, hamutuk ho Santu Padre Francisco nia sekretáriu sira, sira hahú halo konseitu kona-ba Amu Papa nia enkontru ho grande imam iha Vatikanu. Husi ida-ne'e maka dezenvolve dokumentu ne'e, to'o ikus mai kuandu vizita, ideia ikus Amu Papa nian maka kuandu nia vizita Abu Dhabi iha 2019. Iha ne'ebá mak nia husu, halo komunikasaun husu atu halo dokumentu ida-ne'e, dokumentu fraternidade umana ida-ne'e, sai ba públiku, sai ba ema hotu iha mundu atu hatene. Tanba ne'e mak iha Abu Dhabi mak hodi asina dokumentu ida-ne'e, dia 4 de fevereiro de 2019. Ita dokumentu fraternidade umana, balun, em geral, ema bolu deklarasaun Abu Dhabi nian. I iha Timor, hanesan ha'u hanoin, ita-nia maluk sira, rona-na'in sira rona ona buat balun, informasaun balun husi ita-nia Prezidente da Repúblika, prosesu ne'ebé atu implementa dokumentu ida-ne'e iha Timor, iha 2021, molok Prezidente da Repúblika hetan knaar hanesan prezidente, bainhira sei hela hanesan eis-titulár, molok ninia kandidatura, nia hetan konvite atu sai membru júri ba prémiu Zayed, prémiu Zayed Award, prémiu Zayed ne'e fraternidade umana nian. Iha ne'ebá nia hetan konvite atu sai ekipa júri, i husi ne'e maka bainhira membru ekipa júri hasoru malu ho Amu Papa iha Vatikanu, iha 2021. Maka prezidente atuál, doutór Ramos Horta, hanoin atu oinsá mak lori dokumentu ne'e mai to'o iha Timor. Entaun, bainhira nia fila husi remata tiha sira-nia servisu hanesan júri ba prémiu ida-ne'e, nia fila mai, halo kontaktu ho governu, momentu ne'ebá oitavu governu, halo kontaktu ho prezidente Parlamentu Nasionál, señór Aniceto Guterres, halo mós kontaktu ho, fahe informasaun mós ba ita-nia líder nasionál sira ne'ebé iha Timor, i hotu-hotu konkorda ideia ida-ne'e, oinsá maka bele implementa dokumentu ida-ne'e iha Timor-Leste. Entaun, iha 2022, iha dia 12 de maio, ita-nia Parlamentu Nasionál aprova ho unanimidade dokumentu Fraternidade Umana, hanesan dokumentu nasionál ida. I ne'e mós hanesan primeira nasaun ne'ebé iha mundu maka adota dokumentu ida-ne'e hanesan dokumentu nasionál. Ne'e primeira nasaun iha mundu, Timor-Leste maka adota uluk dokumentu ida-ne'e i hetan votus unanimidade iha Parlamentu Nasionál. Depois, tinan tuirmai maka Kazakistaun asina. Ida-ne'e maka ita-nia istória badak, oinsá maka prosesu dokumentu Fraternidade Umana to'o iha Timor. Hafoin, liu tiha tinan naruk, prosesu la'o, i iha 2024, loron tolu antes Santu Padre Francisco to'o iha Timor, dekretu, ita-nia governu, liuhusi Konsellu de Ministru, aprova dekretu-lei ida, ne'ebé maka agora iha hela prosesu naran hatama dokumentu Fraternidade Umana hanesan parte ida husi dixiplina. Quer dizer, hatama dokumentu ida-ne'e iha kurríkulu edukasionál Timor nian. Entaun, oras ne'e daudaun, Ministériu Edukasaun halo hela prosesu elaborasaun ba dokumentu ida-ne'e, para haree oinsá bele tinan oin sira-ne'e implementa ona iha ita-nia eskola sira iha Timor laran, liuliu ba terseiru siklu. Amu, dokumentu ida Fraternidade Umana ne'e parte ida atu hametin relasaun entre ema ho ema, hodi promove pás, liuliu pás mundiál ne'e. Aleinde ida-ne'e karik atu hametin relasaun ema nian ho ita-nia ambiente ka ekolójiku. Karik Amu bele esplika detalle liután kona-ba dokumentus ne'e. Sin. Ita hatene, dokumentu ne'e mosu tanba konviksaun relijioza katak musulmana ho katólika ne'e tama iha relijiaun boot sira ne'ebé hanaran iha termu tékniku dehan monoteízmu. Monoteízmu ne'e signifika saida? Dehan fiar Maromak mesak ida de'it, tantu musulmanu, tantu katóliku. I aleinde ida-ne'e, relijiaun rua ne'e hamutuk ho judaízmu ka ebraízmu, israelita sira-nian, sai hanesan oan husi ita-nia patriarka aman fiar nian naran Abraão. Entaun, relijiaun tolu ne'e dala barak hanaran Abrahamic religions. Entaun, fasil ba relijiaun rua ne'e atu komprende malu iha questões da fé. I fasil, tanba konteúdu husi fiar mesak mai husi Abraão. Entaun, iha kontestu misaun nian dehan iha mesmiedade ho ipsiedade. Mesmiedade katak iha hanorin doutrina komún sira ne'ebé ita aseita. Ne'ebé iha fraternidade umana, iha pontu ida rua ne'ebé kontinua sai diskusaun matenek-na'in sira, teólogu sira, igreja nian, no mós parte relijiaun nian, parese sunita sira. Maibé, em geral, buat ne'ebé suli husi konviksaun relijioza monoteísta. I iha autór boot naran Jan Assmann, nia iha nia peskiza ida haree katak iha últimos 10 anos ou últimas décadas, monotheistic religion ne'e sai hanesan kauza ba violénsia, sai hanesan kauza ba krime, i sai hanesan kauza ba guerra em nome da religião. I entaun ida-ne'e sai hanesan concern ka keprihatinan ida ne'ebé ho reflesaun ne'ebé kle'an kona-ba rikeza doutrinál relijiaun nian, ita haree hanesan kontradís. Maromak hanesan Aman, Maromak hanesan Rahim, Maha Rahim ne'e, Maromak hanesan Hesed, iha konseitu kristaun, konseitu ebraiku, laran-di'ak, benevolénsia, ne'e kontradís. I entaun, ha'u hanoin dokumentu ida-ne'e, dokumentu ida ne'ebé hakerek bazeia ba reflesaun ne'ebé profunda tebetebes. I bazeia ba saida, Maromak dehan saida, Maromak ko'alia saida liuhusi nia profeta sira. I iha istória da kada relijiaun, istória da umanidade, buat saida mak Na'i Maromak hakarak. Entaun, ita haree katak Grande Imam Al-Azhar ne'e, profesór boot, ema la'ós ema baibain, ema matenek ho asesoria ne'ebé ita la'ós dehan ema baibain, ema matenek boot. I Amu Papa ita hatene grande personajen ida-ne'e, sira hamosu dokumentu ida-ne'e la'ós dehan atu kari rai-rahun ba mundu nia matan, lae. Dokumentu ida ne'ebé ita lee badak loos, maibé hakerek la'ós ho lapizeira baibain, maibé ho lapizeira fuan nian. Reprezenta klamores ka hakilar ema kiak nian, hakilar ekolojia nian. Ita haree iha Amu Papa Francisco nia dokumentu Laudato Si, ne'e asentua maka'as la'ós de'it ba klamores do planeta, katak mundu ne'e nia hakilar tanba mudansa klimátika oioin, maibé clamores dos pobres. Ema kiak sira-nia halerik tanba uzu irresponsável, uzu monopolizadu ba planeta. I entaun hamosu buat sira-ne'e. Entaun, ohin iha pergunta ligadu ho ekolojia. I Amu Papa ho ita bele dehan dokumentu ne'e nia dimensaun ida mak konvite atu tau matan hamutuk ba ekolojia, ba meiu ambiente, ba natureza. I hanesan ohin ita dehan katak meiu ambiente ne'e nia degradasaun ikus ne'e kauza mós inseguransa ba ita ne'ebé hela iha kaza komún ida-ne'e. Maibé sé mak sofre liu? Ema kiak sira. Ema kiak sira ne'ebé la iha posibilidade atu moris, atu han, i sira sofre liu. Entaun, ita haree interesante, husi manifestasaun konkreta husi dokumentu ida-ne'e mak saida, mak tinan-tinan sempre iha Dia Internasionál ba Fraternidade Umana. I até Nasoins Unidas mós deklara ida-ne'e Dia Internasionál ba Fraternidade Umana, parese dia 4 de fevereiro. I depois, interesante, iha duni Abu Dhabi harii kaza komún ida, kaza komún ne'ebé hanaran Casa da Família Abraâmica. Iha ne'ebá iha meskita ida, iha igreja ida, no iha sinagoga ida, reprezenta judeu sira. I depois iha mós sentru edukasionál ba relijiaun tolu ne'e tuur hamutuk. I depois hanesan ohin señór asesór dehan ona, tinan-tinan iha prémiu Zayed ne'e ba ema ruma ne'ebé promove pás ou servisu konkretu ba fraternidade umana. I ikus liu, ita haree hahú husi 2025 ne'e, kada tinan iha temátika ruma ne'ebé Komisaun Fraternidade Umana ne'e promove hanesan kampaña ba fraternidade umana. Entaun, iha tinan ida-ne'e, ba fraternidade umana ne'e halo kampaña ba ekolojia. Entaun, ita-nia rain mak ita haree hanesan implementasaun ne'e ladún iha manifestasaun barak, maibé iha rai barbarak sira halo kampaña da ekolojia, servisu maka'as tebetebes atu meiu ambiente ne'e bele hetan kuidadu no liuliu ho nia objetivu tanba sá mak ita kuidadu. Tanba atu bele fó mundu ida ne'ebé justu ba ema hotu-hotu, mundu ida ne'ebé di'ak, prósperu ba ema hotu-hotu. Entaun, dimensaun ekolójika ne'e la'ós dimensaun ida ne'ebé dook. Iha Abrahamic religions ne'e, ou cycle ne'e, ita haree, ita hotu-hotu rekoñese sé mak halo lalehan ho rai, mundu, i Maromak. I entaun, ida-ne'e rikusoin ida, bensaun ida, ba prezente ida, ba umanidade, tan ne'e ita tenke kuidadu. Señór Abdullah, ita hatene katak durante peregrinasaun Santidade Papa Francisco nian, bainhira sei moris, nia la'ós hala'o de'it vizita ba nasaun sira ho relijiaun katólika, maibé hanesan ita hatene katak nia mós konsege bá iha hanesan Abu Dhabi, estabelese fraternidade umana. Karik ita-boot nia haree Papa ne'e hanesan promotór ba dame ka oinsá? Sin, horisehik, iha loron hirak liubá, belun sira husi jornalista mós bá ha'u-nia servisu fatin. Ha'u fó ha'u-nia statement públiku iha ne'ebá katak ami rekoñese Amu Papa hanesan profesór no defensór di'ak ida ba ita, ba mundu tomak. Hanesan ohin Amu Padre mensiona katak nia misaun atu oinsá atu salva liuliu ba grupu ki'ik sira, grupu sira ne'ebé ke moris nakonu ho sofre terus. Ida-ne'e prinsipál. Iha parte ida nu'udar hanesan profesór atu hanorin ita atu oinsá para ita bele atu kompleta liuliu ita-nia fé no domin. Iha ami-nia doutrina musulmanu mós hanorin ami, ita bele prenxe kompleta prinsipál, sinku prinsipál papél importánsia ba iha musulmanu. Maibé se wainhira ita seidauk iha, seidauk di'ak relasaun di'ak ho ema seluk, ita-nia ibadah seidauk kompletu. Atu halo kompleta di'ak liu, ita mós tenke ser, bana, ita tenke ser dixiplina, halo orasaun cinco vezes por dia, ita bele halo jejún, ita bele halo haji, ita bele halo karidade ou zakat, ya, kompleta mós ba halo di'ak relasaun di'ak entre ita ema ho ema. Se wainhira relasaun entre ita ema ho ema ladún di'ak, ita-nia amal sira-ne'e mós ladún loos, ladún di'ak iha Maromak nia oin. Ne'e mak ho fraternidade umana ne'e, ne'e hanorin ita para atu oinsá ita tau papél importánsia katak halo relasaun di'ak entre ita ema ho ema, i no mós halo kuidadu didi'ak hanesan ohin Amu Padre ko'alia katak kuidadu di'ak ho ita-nia natureza. Ya, tanba ita hotu moris iha planeta, ita presiza kuidadu, no mós ita presiza haburas nafatin ita-nia natureza, i no mós kuidadu, harmoniza nafatin moris hamutuk iha sosiedade nia laran. Señór Asesór, hanesan ohin Señór Asesór esplika ona kona-ba dokumentus ne'e daudaun governu liuhusi Ministériu Edukasaun hatama ona iha kurríkulu nasionál, hodi hanorin liuliu ba fraternidade. Bele esplika uitoan, kle'an kona-ba kurríkulu ne'ebé atu hanorin iha ba estudante sira liga ho fraternidade umana ne'e atu espesífiku liu iha saida? Di'ak, ha'u hanoin, ha'u informasaun ne'ebé ha'u iha husi Ministériu da Edukasaun, katak dokumentu ida-ne'e sei hela hanesan dixiplina ida ketak, nia dixiplina ida ketak. Entaun, sira tau naran dixiplina, fraternidade umana, étika i morál. Ne'e siénsia ida ketak. Ita bele kompara karik dixiplina ida-ne'e iha Indonézia nia tempu karik hanesan pendidikan morál Pancasila. Ne'e ita halo nia komparasaun ne'e iha ne'ebá. Agora, oras ne'e daudaun, dokumentu ida-ne'e, hanesan ohin amu esplika, dokumentu ne'e badak hela, por volta de sete folhas, sete páginas ou seis páginas, nune'e. Entaun tenke elabora oinsá maka dokumentu ida-ne'e bele, ita dehan tradús ba siénsia, para bele hanorin iha eskola. Entaun, iha ekipa ida Ministériu Edukasaun nian, ha'u hanoin finaliza hotu ona, elabora hotu ona, sei iha tan ekipa ida maka sei haree finál kona-ba elaborasaun ne'ebé la'o tiha ona. Tuir informasaun ne'ebé iha, se tinan ida-ne'e mak hotu, tinan oin bele hahú implementa ona iha eskola sira iha territóriu tomak, eskola públiku sira, iha terseiru siklu. Tanba ministériu mós tenke prepara manuál ba alunus, no mós manuál ba profesór sira kona-ba matéria ka siénsia, dixiplina foun ida-ne'e. I ha'u hanoin, hanesan ohin amu dehan, dokumentu, tanba ne'e husi Prezidénsia da Repúblika, ami, enkuantu Ministériu da Edukasaun halo hela prosesu ida-ne'e, elabora hela dokumentu ida-ne'e atu sai ba dixiplina ida, husi Prezidénsia da Repúblika, hahú kedas iha tinan kotuk ami, ekipa ida la'o ba munisípiu sira, ba eskola sira iha munisípiu, hodi halo diseminasaun ou halo sosializasaun uluk ba dokumentus ida-ne'e. Katak ami husi prezidénsia la mesak, molok ami-nia atividade sira-ne'e halo, ami halo konsulta ho amu bispu sira, ho ita-nia maluk sira husi komunidade musulmana, no mós komunidade protestante. Ami hato'o ami-nia ideia, ami-nia hanoin oinsá maka bele tau iha prátika dokumentu ida-ne'e. Tanba dokumentu ida-ne'e foun, ita hanesan ohin amu dehan, grande imam ho amu papa iha nia ekipa boot ida, iha nia asesoria boot ida para estuda. Entaun ita mós presiza estuda kle'an liután saida maka dokumentu ne'e di'ak. Portantu, buat ne'ebé mak prezidénsia halo maka kontinua halo nafatin sosializasaun iha eskola sira, tanba ne'e parte ida husi polítika prezidente nian, ne'ebé nia hakarak oinsá maka dokumentu ida-ne'e bele to'o iha ita-nia labarik sira iha eskola sira hotu. Tinan kotuk ami bá hotu ona munisípiu sira. Tinan ida-ne'e ami kontinua bá munisípiu sira, maibé ami bá liután laran, bá liu postu administrativu sira ne'ebé maka iha munisípiu, liu eskola sira ne'ebé maka iha área rurál uitoan. Ne'ebé mak ladún iha asesu ba internet di'ak, la iha asesu ba informasaun sira nune'e, entaun ami hili tinan ida-ne'e ba área sira ne'ebé maka ladún iha asesu internet, ladún iha rede komunikasaun ne'ebé di'ak, i bá sosializa ba ita-nia alunu sira iha ne'ebá. Ida-ne'e maka oras ne'e prezidénsia halo, i servisu ami kontinua komunika malu, halo komunikasaun ho parte sira hotu, instituisaun relijioza sira ho Ministériu da Edukasaun. Ha'u ba Señór Abdullah, dokumentus ne'e bainhira ita la implementa ne'e hanesan hela de'it naran. Oinsá husi parte musulmanu nian liga ho implementasaun dokumentus fraternidade umana ne'ebé Amu Papa ho Imam Besar asina ne'e, la'ós dehan ba de'it iha nasaun Abu Dhabi, maibé Timor-Leste, oinsá implementasaun husi parte musulmanu nian liga ho dokumentus ne'e? Di'ak, kontinuasaun Karta Fraternidade Umana iha Timor-Leste, ami entidade líderes relijioza Timor-Leste, ami forma ona, ami estabelese ona asosiasaun relijiozu. Iha 2023, ami bá haree ona iha Golgota, foho Golgota. Ami hamutuk ho Padre Angelo Salles, sina Avó Madre Guilhermina, iha liuhusi ami-nia asosiasaun turizmu relijiozu, ami haree iha foho Golgota ne'e ne'e. Hanesan ohin Padre hatete iha rai seluk ne'ebá katak iha mós iha meskita, iha igreja, iha sinagoga. Ne'e iha ami mumi iha tinan rua liubá, ami bá haree ona fatin iha Terra Santa iha Krús Golgota ne'ebá, ami haree. Ami planeia hela, ami programa, liuhusi programa Asosiasaun Turizmu Relijiozu. I ida fali, komesa fraternidade, komesa liuhusi asosiasaun ida-ne'e, ami halo asaun ne'ebé ke asaun pratikamente hanesan karik iha momentu ne'ebá ita hetan inundasaun, ami halo orasaun husi igreja ba mesjid, ba fatin relijiaun hotu-hotu. Mós ami halo karidade. Ami halo karidade liuhusi sponsor Austrália, saida ami halo karidade ba iha ita-nia sosiedade sira. Ya, tantu musulmanu, no mós komunidade katólika, no mós relijiaun seluk-seluk. Ida-ne'e ita hala'o liuhusi ita-nia asosiasaun relijiaun. Ko'alia kona-ba antes ne'e, tinan rua liubá bá halo observasaun ba fatin liuliu iha Golgota ne'e. Ne'e asosiasaun ne'ebé envolve husi relijiaun katólika no mós karik sira seluk. Ne'e ho nia intensaun atu halo saida iha ne'ebá? Ya, ami-nia asosiasaun ne'e Asosiasaun Turizmu Relijiozu. Ya, parte ida ke ita hakarak atu kria turizmu relijiaun ninian. Iha ita-nia, ba ita haree liuliu ita atu hadi'a liuliu ba iha ita-nia fatin sagrada. Ya, ita mós estabelese fatin sagrada para atu labele kahur ho fatin ne'ebé ke profanu, ya, baibain, ya. Profanu, profanu, sagradu, sagradu. Ida-ne'e maka prinsipál ita-nia. Agora ita haree husi fatin ne'ebé ke sagradu, ida-ne'e ita konsentra iha ne'ebá, ita estabelese ba iha turizmu relijiaun, konkorre mós parte relijiaun seluk-seluk mós, ya, musulmanu. Turizmu relijiozu ne'e ho nia konseitu oinsá, hanesan ohin amu dehan iha Abu Dhabi ne'ebá estabelese mesjid, iha fatin ruma estabelese mesjid, igreja no mós sinagoga. Maibé iha Timor-Leste atu realiza fraternidade umana ne'e liga ho turizmu relijiozu ne'e. Karik fatin ne'ebá atu estabelese mós fatin hanesan ohin amu dehan ne'e ka oinsá? Sin. Ita tenta, ita-nia mehi to'o iha ne'ebá. Tanba liuhusi ita-nia programa asosiasaun ida-ne'e. Atu ne'e ha'u sente katak ita mós estuda husi ne'ebá, ita mós estuda husi viziñu, nasaun viziñu sira. Tanba iha kapitál ida, iha mós mesjid, iha igreja, iha fatin ibadah sira-ne'e iha hotu. Ne'e mak ita tenta para atu oinsá ita mós hanesan mós ne'ebá. Para ita haburas liután fraternidade umana iha ita-nia rai-laran, Timor-Leste. Amu, oinsá ho implementasaun fraternidade umana, tuir amu nia observasaun, iha parte relijiaun katólika ne'e hafoin ita-nia governu adota dokumentus ne'e iha tinan 2022 liubá. I hanesan ita hatene, ita-nia nasaun, nasaun demokrátika, la'ós teokrátika, katak bazeia ba fiar, depois implementa konseitu de Estadu, konseitu de governu, tuir pensamentu relijiozu. Maibé nasaun haree katak ita-nia fundadór sira nasaun nian, aman sira nasaun nian, haree katak dokumentu Fraternidade Umana ne'e atuál, relevante, no kondiz ho ita-nia mentalidade, ita-nia kultura, ita-nia modo de ser timorense. Ita Timor ne'e, ita iha espresaun sira dehan tula dikur ba malu, kahe kebas ba malu. Ita Timor ne'e iha espresaun sira dehan, ha'u hanoin liafuan ida, hatene hasan hamutuk todan sira, hatene lori hamutuk todan sira. I liafuan ne'ebé ohin ha'u hanoin la mai, agora mai, dehan ita mesak feton nian de'it, mesak na'an nian de'it. I pensamentu kulturál ka, buat kulturál hanesan ne'e, liuhusi ita-nia jestus kulturais sira, hanesan feto-sa'u mane. Ne'e buat ida ne'ebé hanesan enraizada ka berdarah daging tiha ona iha ita timoroan sira. Entaun, Fraternidade Umana ne'e ba ita, se ita lee didi'ak, la'ós novidade. I iha parte seluk, ita Timor fasil atu komprende dokumentu badak Fraternidade Umana ne'e tanba saida, ita maioria katóliku. I além de maioria katóliku, relijiaun boot ida iha Timor mak musulmana, hanesan ohin ha'u dehan Abrahamic religion. I ba ita fasil tanba iha Bíblia ne'ebé sai hanesan fonte ba ita fiar-na'in sira katóliku liuliu, hanesan fonte da revelasaun. Iha Bíblia haree istória ka epizódiu oioin kona-ba relasionamentu entre irmãos. Por ezemplu, Caim ho Abel. Por ezemplu, Esaú ho Ismael. Por ezemplu, José ho nia maun-alin 11. Abraão ho Lot, maski nia sobriñu, maibé sira trata malu hanesan irmaun. Iha Novu Testamentu, por ezemplu, maun-alin na'in-rua iha istória filho pródigo. I até irmandade mós iha, feto ho feto nia irmandade ita dehan iha portugés. I ne'e mak Maria ho Marta. Iha rivalidade. Mezmu ita haree konseitu ida ka linguajen da irmãos, fraternal, fraternidade ne'e, ne'e frájil. Ita haree iha Bíblia, istória ne'ebé hanesan bolu ita-nia atensaun primeiru mak Caim ho Abel. Maski maun-alin, Caim oho Abel, ha? I liafuan ebraiku ba irmaun ne'e akh. Liafuan ne'e, ita haree ebreu sira bolu irmaun ne'e akh. Hanesan liafuan dolór ida husi be, husi laran katak sai ha'u-nia irmaun ne'e, ne'e hanesan pezu ida. Akh ida iha gregu mak depois adelfos. I entaun ita haree rai ida Estadus Unidus, estadu naran Filadélfia. Entaun, ideia fraternidade ne'e iha Bíblia, konseitu Novu Testamentu, naran Filadélfia. Fileo, ita hatene katak hadomi, i adelfos, irmaun, hadomi irmaun. Ita haree iha konseitu Novu Testamentu, ko'alia katak sé mak ha'u-nia maun, sé mak ha'u-nia alin. Ema ne'ebé halo tuir ha'u-nia liafuan, Jesus dehan. Ema ó-nia maun ida ka ó-nia alin ida basa ó-nia hasan sorin, see tan sorin. Entaun, konseitu foun ka doutrina foun iha Novu Testamentu nian ne'e beyond Antigu Testamentu, beyond kultura baibain. Agora, maun-alin ne'e la'ós ona raan maluk, maun-alin mak ema hirak ne'ebé simu Jesus Kristu iha nia vida. Maun-alin mak ema hotu-hotu ne'ebé fiar hodi reza ami Aman, Our Father, ita-nia Aman ida de'it. I entaun, oinsá implementasaun, observasaun kona-ba implementasaun dokumentu Fraternidade Umana ne'e. Dokumentu ida ne'ebé badak, maibé portugés dehan densu, kle'an, profundu tebetebes. I dokumentu ida-ne'e la'ós atu hela iha letra mortas, maibé atu hala'o. I ba ita Timor, hanesan ohin dehan prinsípiu ka valores lubuk ida ne'ebé ba ita la'ós buat foun. Maski la'ós buat foun, ita-nia rain ida-ne'e, ita haree hanesan pós-konflitu, i mentalidade ida be brutalidade, mentalidade ida rivalidade, persaingan, ne'e maka'as tebetebes. I ita ne'ebé mesak dehan feton nian de'it, na'an nian de'it, maibé kuandu raan mana sa'e, ita trava la hetan, eh? Parlamentu Nasionál mós trava la hetan. I ita haree ho istória ita-nian, Timor ne'e hanesan raan manas ne'e kala hanesan seidauk kasu hotu karik. Ita haree presiza duni. Atu ita la presiza lakon tempu barak liu hodi analiza, reflete kona-ba dokumentu ne'e, maibé ita interioriza dokumentu ne'e iha ita-nia vida, iha Timor nia kultura. I ha'u-nia observasaun, i se ita iha Timor ne'e vantajen boot tebetebes. Rai ida ke ki'ik, i iha dadeer-saan ida-ne'e de'it ita bele haree oinsá ita horon ar livre, oksijéniu ne'ebé fó iis di'ak ba ita, iis murak ba ita. Husi parte Estadu nian, husi parte musulmanu nian, husi parte relijiozu nian, depois katólika nian, husi ita bele dehan sosiedade sivíl, mídia nian, ita tuur hamutuk hodi fahe oksijéniu be murak ida-ne'e ba ita-nia maun-alin sira. I ba a nivel mundiál, Amu Papa hanaran fraternidade umana ne'e hanesan kondisaun, iha latin dehan sine qua non, tidak bisa tidak, tenke ser iha ba umanidade ida ho realidade ne'ebé ita hasoru daudaun. Ida ou ita sai maun-alin, Amu Papa nia diskursu tinan kotuk, ou ita sai maun-alin, ou buat hotu-hotu rahun. Tude bafa, ou crolla iha italianu. Entaun, ita haree maun-alin ne'e ne'e fundamentál. I ba ita Timor, implementasaun ita haree konkretu tebetebes. Ohin, señór Vise-Prezidente Komunidade Musulmana aprezenta, ohin señór asesór aprezenta, ita haree kapás tebetebes, no ita haree la iha reasaun negativa. I kuandu ohin señór asesór dehan votu ne'e halo ho unanimidade, la iha ida mak abstain, ne'e sinál di'ak. Maibé labele hela de'it unanimidade. Parlamentu Nasionál tenke sai ezemplu, eh? Loos duni diskute ba kestaun sira ne'ebé dala ruma hamosu tensaun, balu kala bá tuir be plenária haluhan tiha hemu prometazin ka, hemu be buat ai-moruk sira be amlodipin ka, ne'e mak mosu hanesan ne'e, maibé Amu Papa Francisco, Imam Al-Tayeb ne'e hanorin beibeik katak boot sira tenke sai ezemplu. Boot sira tenke sai construtores da paz. Boot sira tenke sai ezemplu fraternidade umana. Agora, se ha'u ho be maun boot Abdullah Inácio tuur hamutuk, sira ne'ebé boot liu ami ne'e mós tenke tuur hamutuk. Lae buat ne'e hanesan ita halo retórika falsa. Nasaun ida-ne'e retórika falsa barak demais. Husi Palásiu Prezidénsia, atu promove pás, hodi implementa fraternidade umana ne'e, mais ou menus, saida mak Palásiu Prezidénsia halo, liuliu halo servisu hamutuk ho relijiaun sira hanesan musulmanu, katólika, no mós relijiaun seluk hodi kontinua promove fraternidade umana ne'e? Di'ak, husi Prezidénsia da Repúblika, buat ne'ebé maka ami halo maka implementa de'it saida maka ema polítiku sira deside ona, ne'e? Hanesan ohin amu dehan, ami la tama iha kestaun teolojia, la tama iha kestaun sira seluk. Buat ne'ebé relijiaun nian, parte relijiaun mak halo interpretasaun. Saida maka Prezidénsia da Repúblika halo, polítika ne'ebé maka Prezidénsia da Repúblika halo daudaun maka oinsá realiza polítika ida kona-ba dokumentu ida-ne'e atu tama iha eskola sira. I ida-ne'e desizaun la'ós ema ida nian, ne'e? Ema ida mak lori mai. Mas hotu-hotu hanesan ohin dehan, iha Parlamentu hotu-hotu ho unanimidade, ne'e? Quer dizer, hotu-hotu nian, ne'e? Lideransa sira nasionál, sira hotu-hotu nian, sira mós konkorda ho ideia ida-ne'e. Entaun, portantu, responsabilidade ida-ne'e, hanesan ohin amu dehan, ita loron hirak ne'e ita haree, hotu-hotu fó votus pezar ba Amu Papa, dehan Amu Papa ezemplu ida-ne'e, ema ida-ne'e promove fraternidade umana, hotu-hotu louva. Em vez ita louva de'it Amu Papa nia servisu, ita mós halo tuir saida mak Amu Papa husu iha dokumentu ida-ne'e. Ida-ne'e mak hanesan ohin ita tenta halo. I iha tinan ida-ne'e nia klaran, ami tenta mós halo atu servisu oinsá bele hakbesik an ba diálogu ho ita-nia joven sira, iha grupu arte marsiais. Tanba dokumentu ida-ne'e ezije mós diálogu. Diálogu importante. Buat ne'ebé Amu Papa ho Imam Hussein diálogu, Mak hanesan ita haree iha fatin hotu-hotu. Ita la hatene rona malu, ita la hatene ko'alia didi'ak ba malu. Em vez ita mak ko'alia, ita rona mós saida mak ema seluk ko'alia. Ida-ne'e maka ami hanoin atu tau iha prátika ita, em vez akuza de'it, ita rona took tanba saida, kauza loloos ne'e iha saida, depois ita buka solusaun. Se lae, hanesan ohin amu dehan, ita-nia parlamentu, ita la iha diálogu iha laran. Kala haluha hemu captopril, buat hotu-hotu rungranga. Ne'e la'ós buat foun iha parlamentu iha mundu, iha mundu, fatin seluk mós, iha parlamentu sei rungranga. Mas ita iha ita-nia kultura. Hanesan ohin amu dehan. Ita-nia kultura ida diálogu. Ita tradús katak nahe biti boot. Iha buat ruma la di'ak, ko'alia didi'ak ba malu. Tanba ita maun-alin. Lalika hakilar malu. Tanba ne'e mak iha dokumentu ida-ne'e, ha'u hanoin aproveita, Amu Papa mós husu papél média sira-nian. Husu atu média sira, matenek-na'in sira, filózofu sira, intelektuais sira, ema hotu-hotu atu servisu hodi promove diálogu. Diálogu katak saida, ita ko'alia buat ne'ebé presiza ko'alia. Se lae, ohin iha problema ida ne'ebé iha mak ne'e ita la kontrola, ita média sira la kontrola. Mosu tan ho buat FB Pro. Informasaun loos ka la loos. Ou informasaun tinan 10 nian tau fali, ema hanoin dehan buat foun. Tanba saida, ita, papél média nian atu eduka ema atu fó informasaun loloos, la'ós média, nasaun, mas média, mass media, ita dehan de'it hanesan ne'e. La iha tiha ona, ha? Média sira mós agora bersain, sira-nia viewers mak barak liu, sira-nia like mak barak liu, sira-nia share mak barak liu. Em vez fó informasaun ne'ebé di'ak, informasaun ne'ebé bele tulun. Ida-ne'e Amu Papa ho Grande Imam husu iha dokumentu ida-ne'e atu promove diálogu. Média sira mós iha knaar atu promove diálogu. Entaun buat ne'ebé oras ne'e daudaun iha ami-nia planu atividades, ke iha ona, iha tinan ne'e nia klaran ba oin, ami tenta hakbesik an ho ita-nia joven sira, grupu arte marsiais ou la'ós de'it sira ne'ebé iha grupu arte marsiais, mas joven sira ne'ebé maka sente abandonadu, ema la rona sira. Quer dizer, prezidénsia la rezolve problema hotu-hotu, maibé rona, bele hato'o ba parte sira ne'ebé maka bele rezolve buat ne'ebé maka akontese. Portantu, dokumentu ida-ne'e, ha'u repete tan, husi prezidénsia, ami kontinua la'o tuir polítika ne'ebé maka iha ona, oinsá mak bele tama iha ita-nia sistema edukasaun. Entaun ami kontinua tulun Ministériu da Edukasaun ho parte relevante sira seluk, oinsá bele sosializa dokumentu ida-ne'e ba ita-nia estudante sira, desde sira-nia otas sei ki'ik, otas sei nurak, oinsá para sira bele aprende ona saida maka hatene diálogu, saida maka hatene rona malu, simu malu. Sein diálogu, ha'u hanoin, amu ohin ko'alia ona, diálogu la iha, akontese Kain ho Abel. Ida tenke fakar an. Tanba la iha diálogu. Ya. Ha'u hanoin ida-ne'e maka husi prezidénsia, ami kontinua la'o, kontinua promove ita-nia diálogu, promove ita-nia rekonsiliasaun, la'ós ita ho ema seluk, ita ho ita iha rai-laran, iha suku, iha aldeia, ita presiza promove diálogu. Buat ne'ebé ha'u hanoin pontu importante husi dokumentus ida-ne'e maka hatene promove diálogu i haree ema seluk hanesan ita-nia maun-alin. Ida-ne'e maka dokumentu ne'e halo i ami kontinua la'o, fulan ida oin mai ami kontinua ba postu administrativu sira atu bele kontinua sosializa dokumentu ida-ne'e atu nune'e bele fó hanoin nafatin ita-nia komunidade, ita-nia estudante sira, importánsia, buat ne'ebé importante liu ita-nia vida hanesan ema. Perguntas ikus liu, tanba kestaun tempu, perguntas ikus liu ba Padre Natalino. Ita hotu hatene katak loron hira liubá ita triste ho novidades liuliu liga ho falesimentu Papa nian ne'e. Depois de Papa husik tiha ita, karik tuir regras ne'e, regras ne'ebé aplika iha Vatikanu ne'e, karik dokumentus ne'e liga ho fraternidade umana ne'e, ita sei kontinua implementa ka ou dokumentus ne'e oinsá? Prontu, pergunta di'ak tebetebes. Ohin loron Amu Papa mate hela, ema iha mídia ita-boot sei haree ko'alia ona, além de ko'alia kona-ba konklave, enkontru kardeais sira-nian, inklui ita-nia kardeál, orgullu, tanba timoroan dahuluk ne'ebé hola parte iha, ita bele dehan, selebrasaun importante ida-ne'e. I hanesan buat sira ne'ebé ita ko'alia ho grandeza Papa Francisco nian, liafuan dahuluk ne'ebé ita dehan mak ne'e ke Amu Papa ida-idak é grasa, bensaun, prezente ba igreja. Papa ida-idak ho nia tempu, nia hasoru dezafiu ne'ebé diferente, i nia buka meius no solusaun ne'ebé diferente. I liafuan, espresaun portugés dehan, "Cada homem com o seu tempo, cada tempo com o seu homem." Ema ida-idak ho nia tempu, tempu ida-idak ho nia ema. I agora, hanesan ita dehan, fraternidade umana ne'e dokumentu ida ne'ebé ofisiál. Hela ona iha istória, no ita bele dehan la iha tan razaun atu anula fali dokumentu ida-ne'e. Ne'e duni Papa ida mai fali husi ne'ebé de'it ho nia modu de ser oinsá, nia lifestyle oinsá, nia liña de pensamentu oinsá, nia preokupasaun oinsá. Ida-ne'e hanesan ohin dehan, cada tempo com o seu homem, cada homem com o seu tempo. Tempu ida-idak ho nia ema. Entaun, ne'e depende ba nia, se mai, se Papa ida nia prioridade mak dehan oinsá atu halo Timor sai prósperu, entaun nia fokus mai Timor de'it. Se Papa ida mai hakarak kontinua legacy ka legadu ne'ebé Amu Papa Francisco husik hela, i com certeza tenke ser, tanba buat di'ak hahú ona. I Amu Papa Francisco iha 20 de abril, iha nia diskursu ikus iha Basílica São Pedro, nia hato'o hela nia klamór, nia lamentu, nia preokupasaun iha nia diskursu kona-ba funu ne'ebé kontinua mosu, injustisa ne'ebé kontinua mosu iha Gaza, Ukraina, iha país Sudão do Sul, i iha Yemen, rai lubuk ida. I agora, hanesan ohin ita husu, fraternidade umana, dokumentu ida ne'ebé sai ona rikeza. I rikeza tanba ita haree dokumentu ida-ne'e hanesan ohin dehan hakerek ho fuan. Hakerek ho inspirasaun divina. Ita bele dehan hanesan husi parte relijioza, ita haree nia konteúdu sira-ne'e, konteúdu ne'ebé hanesan la'ós ema matenek mak hakerek, maibé ema santu na'in-rua mak hakerek. Ema wise man na'in-rua, ema sábiu, neon-na'in na'in-rua mak hakerek, i sai hanesan rikusoin ida ba umanidade. Agora, hanesan pergunta ohin, ba oin oinsá, ha'u hanoin ba ita Timor, Papa mate, depois husi asesoria Prezidénsia da Repúblika dehan Papa mate ona, dokumentu ne'e mós inválidu, lae, la hanesan ne'e. Ita Timor karik mak dehan governu ida sa'e, governu ida tun, governu ida sa'e ne'e, ida ó-nian anteriór ne'e la uza hotu kedas. Uza balu ne'ebé sei iha liña hanesan. Maibé iha buat hanesan ohin dehan dokumentu ida-ne'e, la'ós dokumentu polítiku, maibé dokumentu relijiozu, dokumentu ida ne'ebé hatudu sabedoria. Entaun, nia kontinuasaun, com certeza. Maibé fokus Papa ida foun mai ho nia kúria, ho nia dikastériu sira ba asuntu fraternidade umana ne'e, ne'e mak ita la hatene nia dinámika ne'e oinsá, maibé com certeza núkleu ne'ebé hanesan asesór dehan ne'e, núkleu husi promotór ba fraternidade umana ne'e agora estabelesidu to'o iha aldeia sira-ne'e, ne'e duni atu sobu buat ida-ne'e, tenke hasai fali husi aldeia sira-ne'e, difisil. Entaun, ita haree katak fraternidade umana ne'e hakarak ka lakohi sei la'o ba oin. Ba Señór Abdullah, pergunta ikus, oinsá introdusaun dokumentus fraternidade umana ne'e, iha komunidade musulmanu iha moris loroloron nian. Ya, di'ak, tuir ha'u-nia introdusaun, ha'u haforsa mós ba padre nia hanoin katak, será que jerasaun ida mate mohu mós fraternidade la mate. Ita moris hamutuk ho fraternidade, fraternidade moris hamutuk ho ita. I nune'e mós ohin hanesan ohin padre hatete katak fraternidade umana ne'e ne'e mai husi pensamentu ne'ebé ke di'ak mai husi relijiaun sira. Husi parte musulmanu mós iha ne'ebá, iha livru, mai husi livru sagradu Al-Quran, iha surat Al-Kafirun. Iha surat Al-Kafirun, introdusaun definisaun husi be Malayu karik dehan katak, "Bagimu agamamu, bagiku agamaku." Ami rekoñese relijiaun hotu-hotu ne'ebé ke mensiona iha livru sagradu Al-Quran, inklui mós ba profeta. Ya, ba profeta ami mós iha mensiona iha livru sagradu Al-Quran, ami rekoñese, ami hatene, ami respeitu. Relijiaun hotu-hotu ita bele relijiaun ketak-ketak, maibé ita nu'udar hanesan ema umanidade, presiza moris hamutuk. Tuir fali, iha fali surat balun, iha husi livru sagradu katak ita labele halo an, labele hanoin aat, maibé ita presiza di'ak ho ema hotu, presiza fó domin ema seluk, hadomin ema seluk ne'e sente nia an rasik. Ne'e mós mensiona iha ami-nia livru sagradu Al-Quran. Ne'e mak husi karta fraternidade umana ne'e ne'e, nia baze fundamentál mai husi livru sagradu relijiaun nian. Husi Palásiu Prezidente, atu haburas fraternidade umana liuhusi ita-boot sira-nia esforsu. La'ós de'it halo husi Palásiu Prezidénsia ne'e halo de'it relasaun di'ak ho parte musulmanu ho katóliku, maibé oinsá ho relasaun di'ak ho relijiaun seluk ne'ebé daudaun ne'e eziste iha ita-nia rain ne'e? Di'ak, ha'u hanoin, husi ami-nia parte, ami buat ne'ebé mak ami tenta halo, esforsu ne'ebé mak ami halo, kontinua promove diálogu, la iha diskriminasaun, katak ami la tau sé mak prioridade liu, ba ami la'ós relijiaun hotu-hotu hanesan, ohin señór Abdullah dehan ne'e, relijiaun ida-idak ho nia doutrina, relijiaun ida-idak ho ninia tradisaun, relijiaun ida-idak ho ninia hanorin. Entaun, buat ne'ebé ami haree, ami bazeia ba dokumentu ida-ne'e, i dokumentu ida-ne'e mós la husu, Amu Papa ho grande imam fó ba ema hotu. Ema ne'ebé fiar no la fiar Maromak. Quer dizer, dokumentu ida-ne'e ba fiar-na'in sira, maibé la ba sira ne'ebé la fiar mós Maromak. Entaun, buat ne'ebé mak ami haree liu ne'e, oinsá maka hafanu ema nia konsiénsia, para oinsá bele hametin nafatin dame, kontinua halo diálogu entre ema, entre kultura sira, entre relijiaun. Tanba ne'e ami, husi prezidénsia, ami iha komunikasaun di'ak ho parte igreja, iha komunikasaun di'ak ho ita-nia komunidade musulmana, ho maluk balun husi protestante, entaun rona sira-nia ideia, rona saida mak sira ko'alia, depois ami bele haree tanba ita atu implementa buat ida mós orsamentu hotu, ne'e. Ami la iha orsamentu boot, ami la'o tuir buat orsamentu ne'ebé iha. Portantu, ida-ne'e mak ami halo. I atu sekunda de'it buat ne'ebé mak ohin Amu Natalino dehan ona, katak oinsá Amu Papa Francisco mate tiha, dokumentu ne'e oinsá, oke, dokumentu ne'e ida, Nasoins Unidas halo ona rezolusaun ida, deklara ona loron ida-ne'e, dia 4 ne'e loron fraternidade umana. Iha Abu Dhabi iha sekretariadu boot ida, sekretariadu jerál ida kona-ba servisu ba fraternidade umana iha Abu Dhabi. Entaun iha nasaun sira seluk hahú mós halo ona implementasaun kona-ba dokumentus ida-ne'e, hodi mosu mós ho inisiativa sira hanesan ohin, fraternidade, ekolojia, buat sira-ne'e hotu. Entaun, Ha'u hanoin Santu Padre sé de'it maka sei mai, ha'u hanoin mós sei la hanoin to'o atu sobu ida-ne'e, sobu ida-ne'ebá. Ha'u hanoin tanba ida-ne'e buat ne'ebé relijiaun rua hela metin ona, hanesan dokumentu mundiál ida ba ema hotu. I atu dehan mós ba ita-nia maluk sira hotu katak iha Prezidénsia da Repúblika kontinua servisu hamutuk ho líder relijiozu sira, amu bispu sira, líder sira seluk husi ita-nia relijiaun, atu oinsá kontinua promove diálogu, atu ita evita situasaun ne'ebé mak ita hotu lakohi, situasaun aat hotu ne'ebé mak ita lakohi atu akontese iha ita-nia rain. Iha problema, iha dalan atu rezolve. Ita-nia lisan iha, iha problema, nahe biti, ita tuur. Ita, tanba ne'e mak ita dehan tesi lia ne'e, para hakotu tiha lia ne'ebé la di'ak, ita hakotu. Atu hakotu tenke tuur hamutuk, rona malu. Hanoin ida-ne'e mak ami kontinua halo, kontinua ba ita-nia estudante sira, atu fó hanoin nafatin sira importánsia husi kria dame, no mós hatene lori ita-nia an, hatene halo diálogu ho ema seluk. Dala ida tan, obrigadu wa'in ba asesór Fraternidade Umana husi Palásiu Prezidénsia, Señór Nuno Guilherme Horta Assis, obrigadu tanba marka ona prezensa iha estúdiu. Lalu obrigadu wa'in mós ba Vise-Prezidente Komunidade Musulmana, Señór Abdullah Inácio. Ikus liu obrigadu, agradese ba Padre Natalino, ne'ebé marka prezensa iha estúdiu, ne'ebé bainaka na'in-tolu fó sira-nia opiniaun mesak di'ak liga ho fraternidade umana. Obrigadu ba ita-boot sira. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho ita-nia bainaka na'in-tolu, ho tópiku maka reflesaun no prátika fraternidade umana tuir Papa Francisco ba edisaun ohin nian. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.